ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō kiate koe, ko e faingamālie ʻo e monū ʻo e taimi ʻoku mau kei maʻu ke fakahinohino ai ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki ʻi he Tohi Tapu, ko e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Mau kole ke fakamolemole, ke fakamolū homau ngaahi loto maka, pea tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, muʻa ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu, ʻa e hala kuo tofa ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou talitali fiefia mo loto māfana ʻa kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki maʻu pē ʻi heʻetau ngaahi polokalama. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama mei ha tūkunga ʻoku lelei e meʻa kotoa pē, pea ka ʻoku ʻikai, ko tautolu pē ha fakafetaʻi. Koeʻuhi he ko hotau ʻOtua ʻoku ngāue e meʻa kotoa pē maʻa e lelei ʻa kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. ʻOatu ai pē foki mo e fakaafe loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē kuo fuoloa hoʻomou taʻeʻo kimoutolu ki he lotu, naʻe pē ha faʻahinga meʻa naʻe hoko, pe fuʻu lahi e kavenga he siasi, ʻikai ke mou toe fie ō ki he lotu, fakaafeʻi kimoutolu ke mou ō mai ke tau lotu ʻi heʻetau ngaahi faiʻanga lotu ko eni, lotu Tohi Tapu. ʻIkai ke fakamisinale ia ai, ko e vahe 10 pē ia. Pea ʻoku fakafuofua pē ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau kavengaʻaki ki hotau ivi ko ē, mo e ngaahi meʻa ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Ko ia, ʻoatu e fakaafe loto māfana kiate kimoutolu, kapau ʻoku mou ʻi he tūkunga ko ē ʻoku fuoloa taʻemaʻu lotu, pe ʻoku ke nofo ʻi ha faʻahinga tūkunga ʻoku ke ongoʻi pē ko ē ko e laumālie ʻoku ʻikai ke fafanga fakalaumālie ko ē ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua he ngaahi feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Fakataha pē hotau ngaahi faiʻanga lotu ke mou ō mai ke tau lotu ai. Ko e pongipongi ni, taimi 10, ʻi he ʻapi ʻo Lōpeti, Faifekau Lōpeti Palu, ʻi Kolomotuʻa pē, Hala Sunia ʻAkaveka. Pehē pē ki heʻetau ngaahi faiʻanga lotu ko eni ʻi Senē, taimi 3 efiafi, ʻaho Sāpate, ʻi he fika 122 Waterloo Road, ʻi Greenacre. Pea mo e faiʻanga lotu ko ē ʻi he Siasi Papitaiso ʻi ʻAnahaina, ʻa ia ʻoku faifekau ai ʻa Tuapasi Toetuʻu. Talitali lelei kimoutolu ʻetau ngaahi faiʻanga lotu. Kapau ko e tūkunga ʻoku mou ʻi ai, kapau ko e tūkunga pē eni ʻoku mou ʻi ai, mou fanongo mai pē, mou maʻu faleʻi pē, pea mou maʻu fakahinohino lelei pē mei heʻetau ngaahi polokalama ko eni, ʻoku mou lau ai pē ʻoku mou kau ki he lotu Tohi Tapu, fakafetaʻi. ʻOku tau fetaulaki pē hotau ngaahi laumālie, hono haʻihaʻi kitautolu ʻe he folofola ʻa hotau ʻOtua. Tau fanongo mai eni he tohi Hepelū, pea tau aʻu mai eni ki he vahe hono 7, ʻa ia ko e talanoa eni ʻo e taulaʻeiki faka-Melekisēteki, pe ko e taulaʻeiki taʻengata ia. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi pē ia tokotaha ʻoku ʻoʻona ʻa e taulaʻeiki ko ē ʻoku feʻunga ke ʻai ki ai e taulaʻeiki ko ē. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e puletapu Melekisēteki ʻa e Māmonga. Ka ko e puletapu Melekisēteki ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu ia, ko e taulaʻeiki ia ʻoku moʻui maʻu ai pē. ʻIkai ha taha ia ʻoku mate pē, moʻui pea mate hangē ko kitautolu, ʻoku ʻikai feʻunga ia ke ʻai ki ai e puletapu Melekisēteki, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he vahe 7 ko eni ʻo Hepelū. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻe fā, ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo Melekisēteki, pea mo e ʻalunga ʻo e taulaʻeiki faka-Melekisēteki. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni: Ko Melekisēteki, ko e taulaʻeiki ia ʻa ʻĒpalahame. Veesi ʻuluaki ki he 6 ʻo Hepelū vahe 7, fanongo pē kau lau atu. He ko e Melekisēteki ko ia, ʻa e tuʻi Sālema, ʻa e taulaʻeiki ʻa e ʻOtua taupotu, ʻa e tokotaha naʻe fakafetaulaki kia ʻĒpalahame, ʻi heʻene foki mai mei he taaʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo ne tāpuakiʻi ia. ʻA e tokotaha foki naʻe tuku maʻana ʻe ʻĒpalahame hono vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa. ʻA ia, ko e ʻuhinga hono ʻuluaki hingoa, ko e Tuʻi ʻo e Māʻoniʻoni. Pea hoko mo hono hingoa ʻe taha, ko e Tuʻi Sālema. ʻA ia, ko e Tuʻi ʻo e Melino. Taʻe haʻane tamai, taʻe haʻane faʻē, taʻe hano hohoko. ʻA ia ʻoku ʻikai ha kamataʻanga ʻo hono ngaahi ʻaho, pe ha ngataʻanga ʻo ʻene moʻui, kaeʻumaʻā ʻoku fakatau ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko Melekisēteki ko ia, ʻoku ne nofo ko e taulaʻeiki ai pē. ʻE, vakai ā hono lahi ʻo e tangata ko ia. He naʻe ʻatu ki ai ʻe ʻĒpalahame ʻa e vahe hongofulu, ʻa e fungani ʻo e vete, ʻio, naʻe ʻatu ʻe ʻĒpalahame ko e pēteliake. Pea ko eni, Ko kinautolu ʻa e hako ʻo Līvai ʻoku maʻu ʻa e lakanga fakataulaʻeiki, ʻoku ʻi ai ʻenau tuʻutuʻuni fakalao ke toʻo ʻa e vahehongofulu mei he kakai. ʻA ia, ko e maʻu mei honau kāinga, neongo ko e mātuʻaki tupu kinautolu mei he manava ʻo ʻĒpalahame. Ka ko e tokotaha eni, ʻa ia ʻoku ʻikai kākunga ke hoko ki he faʻahinga ko ia, ka kuo ne toʻo ʻa e ʻinasi hongofulu meia ʻĒpalahame, ʻio, pea kuo ne tāpuakiʻi ʻa e tokotaha naʻe ʻaʻana ʻa e ngaahi talaʻofa. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e talanoa ʻo Melekisēteki ʻoku hā ia ʻi he vahe 14 ʻo Sēnesi. Ne ʻosi pē ko ē e talanoa ko ia kia Melekisēteki, toki toe hā pē ʻa Melekisēteki, pe ko e hingoa ko ia, ʻi hono ngāueʻaki ko ē Saame 110, ʻo folofola ʻaki ia ʻe he ʻEiki ki he ʻeiki ko ē ʻo Tēvita. ʻA ia ʻoku ne ʻafio he toʻomataʻu ʻo e ʻEiki. ʻA ia, Tēvita ne mamata ki he toko tolu taha ʻi he ʻOtua, ʻenau ʻafio ʻi ʻitāniti. ʻOku ʻikai ko e toluʻi ʻOtua hangē ko e tui ʻa e Māmonga, mole ke mamaʻo. Ko e toko tolu, ka ko e tahaʻi ʻOtua. Sai, ko Melekisēteki ko eni, ʻa ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi nāunau ʻoku feinga ʻe he Hepelū ke fakamahino, ko e taulaʻeiki ʻa ʻĒpalahame, pea naʻe tuʻu ia ko ē ʻi he tuʻunga fakataulaʻeiki ʻo ʻĒpalahame. Manatuʻi ko e taimi ko eni ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha taulaʻeiki faka-ʻĒlone ia. Toki fakanofo ia ki mui he kuonga ʻo Mōsese. Ka naʻe fai ʻe ʻĒpalahame ia ʻa e ngaahi nāunau ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku fai ki he taulaʻeiki faka-ʻĒlone, ʻo ne fai ʻe ia kia Melekisēteki ʻo ʻomai ʻene Levai. Ko Melekisēteki ko ē naʻa na fetaulaki mo ʻĒpalahame ʻene foki mai mei heʻene tauʻi ko ē ngaahi tuʻi. ʻA ia, mou manatuʻi ko e ʻuhinga e talanoa ko ʻene ʻalu ʻo taaʻi e ngaahi tuʻi ko eni, ko ʻene ʻalu ʻo ʻave ʻa Lote, hono ʻilamutu ko ē ko Lote. Pea ʻalu ʻa ʻĒpalahame ʻo taaʻi ʻo fakahaofi mai mei ai ʻa Lote. Pea ko ʻene foki mai ko ia, ʻo na fetaulaki ai mo hono taulaʻeiki ko eni ko Melekisēteki. Ko hono ongo hingoa ē ko Tuʻi Sālema, pea mo Melekisēteki ko e Tuʻi ʻo e Māʻoniʻoni. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e fakamatala ia, ko e Tuʻi ʻo e Melino, ko e Tuʻi ia ʻo e Māʻoniʻoni. Mahino ʻaupito ko ē, ʻoku ʻi ai e anga fakaʻotua ē, ʻa ia ko e ʻuhinga e Tuʻi ʻo e Māʻoniʻoni, ʻoku ʻaʻana e māʻoniʻoni ke ne foaki. ʻUhinga e Tuʻi ʻo e Melino, ʻoku ʻaʻana e melino ke ne foaki ia ki ha taha pē. Ko e ʻuluaki meʻa. Ko hono ua, naʻe hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo ʻave ki ai e vahehongofulu ʻo e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu. Ko e vahehongofulu, talanoa pē ki ai e ngaahi veesi ki mui, naʻe ʻange veesi 5, naʻe tuʻutuʻuni ia ʻe he ʻOtua ke ʻave ki he taulaʻeiki faka-ʻĒlone. Ko ʻenau totonu ē ke nau toʻo e vahehongofulu mei ʻIsileli. Ka ko e taulaʻeiki ko eni, taulaʻeiki Melekisēteki, naʻe ʻange ʻe ʻĒpalahame ia ki ai ʻa e vahehongofulu e kotoa, e meʻa kotoa pē, ʻa ia ko ē naʻa ne maʻu. Veesi 3 leva talamai, ko Melekisēteki ko eni naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane tamai, ʻikai ke ʻi ai haʻane faʻē, ʻikai ke ʻi ai hano hohoko, ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga pe ko hano ngataʻanga ʻo ʻene moʻui, kae ʻumaʻā ʻoku fakatatau ia ki he ʻAlo. Ko e Melekisēteki ko ia ʻoku ne nofo taulaʻeiki. ʻA ia ko hono ʻuhinga e talanoa Hepelū, ʻikai ke fakamatala ia ha hohoko Melekisēteki. Ko e tohi Sēnesi, ko e tohi hohoko ia e ngaahi faʻahinga kotoa pē. Hokohoko ai, meimei ko e ngaahi tohi hohoko lalahi ʻe nima ʻoku ʻi he tohi Sēnesi. ʻIkai ke ʻi ai ha tohi hohoko ia ʻo Melekisēteki. ʻA ia, ʻoku fakatatau ʻa Melekisēteki ia ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai haʻane tamai, ʻikai ke ʻi ai haʻane faʻē, ʻikai ke ʻi ai hano hohoko, ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻene moʻui. ʻOku mahino leva ia ko e Melekisēteki, ko e taulaʻeiki ia ʻoku nofo ai pē. ʻA ia, tau sio ko ē ki he hā mai Melekisēteki, kuonga ʻo ʻĒpalahame, talamai ʻe Hepelū, fakatatau, ʻoku tatau ʻa Melekisēteki ai mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻO ia ʻoku nofo, ko e taulaʻeiki ia ko eni, ko e taulaʻeiki taʻengata. Naʻe ʻikai ke pehē ia ke toe talamai, naʻe pea pekia ʻa Melekisēteki. Mole ke mamaʻo. Naʻe hā pē ia ʻia Sēnesi vahe 14, veesi 14, 18 pē, toe puli pē ʻa Melekisēteki ia, teʻeki ke ʻasi mai pē naʻe pekia, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻona, ʻa ia ko ʻene taulaʻeiki ʻaʻana ia, ko e taulaʻeiki ia ʻo ʻĒpalahame, ko e taulaʻeiki taʻengata ia. Sio, ʻa ia ʻoku pehē veesi 4, vakai ia ki he lahi ʻo e tangata ko ia. Mahino ko e ʻatu ko ē ʻe ʻĒpalahame ki ai ʻene vahehongofulu, mahino ʻoku lahi e tangata ko e taulaʻeiki ʻa ʻĒpalahame, naʻe fai ʻe ʻĒpalahame ʻa e fatongia ko ē naʻe fai ʻe ʻIsileli he kuonga ko ē ʻo Mōsese mo ʻĒlone, ki he taulaʻeiki faka-ʻĒlone, fai ʻe ia kia Melekisēteki ko hono taulaʻeiki ia. Naʻa ne ʻange ki ai e vahehongofulu ʻa e fungani ʻo ʻene vete, ʻA ʻĒpalahame ko e pēteliake, foʻi lea pēteliake, ʻuhinga ia ko e ngaahi tamai tupuʻanga. ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope ko e ngaahi tamai tupuʻanga ia. Te tau lau ʻa Tēvita ki ai, ko e tupuʻanga ia ʻo e hako ʻo Tēvita. Ko e kau pēteliake, ko e ʻuhinga e kau pēteliake, ko e ngaahi tamai tupuʻanga ʻo ʻIsileli. Pea pehē leva he fakamatala ʻa Hepelū. Pea ko kinautolu e hako ʻo Līvai, nau toʻo ʻe nautolu e vahe hongofulu mei he kakai. Ko e tuʻutuʻuni ia naʻe ʻoange kiate kinautolu. Ka ko Līvai, naʻe ʻi he manava ia ʻo ʻĒpalahame, he ʻaho ko ē naʻe ʻalu ai ʻa ʻĒpalahame ʻo ʻave ʻene feilaulau vahe hongofulu kia Melekisēteki tuʻi Sālema, pea mo e tuʻi ʻo e māʻoniʻoni. ʻA ia ko e ʻuhinga foki e foʻi lea Melekisēteki, Meleki ko e tuʻi, Sēteki ko e māʻoniʻoni. Tuʻi ʻo e māʻoniʻoni, tuʻi ʻo e melino. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻa Hepelū, mahino ko e ʻave ko ē ʻe ʻĒpalahame ʻene vahe hongofulu, naʻe ʻave vahe hongofulu ai mo Līvai, he naʻe kei ʻi he manava ʻo ʻĒpalahame ia ʻa Līvai. Mahalo ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko ia. ʻA ia, naʻa tau fai pē, naʻa tau kau pē mo kitautolu he ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻe heʻetau ngaahi kui. Pau ko e kuina taʻelotu, kole ki he ʻOtua ke liliu muʻa e fuʻu faʻahinga fakamalaʻia ko ē naʻa tau kau ai. He naʻa tau nofo ʻi honau manava he taimi ko ē naʻa nau fai ai e ngaahi kovi ko ē. Pau ko e kuina e lotu, kole ki he ʻOtua ke fakatolonga e lotu ʻo hoto kiʻi fāmili. ʻIkai ko e ʻuhinga ko ʻete kui, ka ko e ʻuhinga he kuo naʻa te kau mo ia he taimi naʻe ʻalu ai ʻo ʻave ʻa e ongoongolelei ʻi he ngaahi. Ko e meʻa tatau ʻe fai ʻe ʻĒpalahame, naʻe ʻave vahe hongofulu ai foki mo Līvai, koeʻuhi he naʻa ne ʻi he manava ʻo ʻĒpalahame. Ko ia, mahino leva kiate kitautolu, ko e tokotaha ko eni ʻa Melekisēteki, ʻoku ʻikai kākunga ke hoko ia ki he faʻahinga ko ia. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e lakanga taulaʻeiki faka-ʻĒlone, ʻave pē nautolu, nau toʻo ʻe nautolu mei he kakai. Ko e tangata ko eni, naʻe toʻo ʻe ia ʻa e ʻinasi hongofulu meia ʻĒpalahame, pea ne tāpuakiʻi ʻe ia ʻa ʻĒpalahame ko ē, ʻa e tokotaha ko ʻene ngaahi talaʻofa ko eni ʻoku tau monūʻia ai he ʻaho ni, talaʻofa ko e fakamonūʻia ʻiate ia ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani, ʻa e talaʻofa ko ē ʻo e fonua taʻengata, ʻa e talaʻofa ʻo e fuʻu puleʻanga lahi mo tokolahi, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻe hangē hono tokolahi ko e fetuʻu ʻo e langi, pea mo e ʻoneʻone ʻo e matātahi. ʻA ia, mahino leva ai ʻa e māʻolunga ange ʻa Melekisēteki, ko e taulaʻeiki ia ʻa ʻĒpalahame. Koeʻuhi he naʻe fai ʻe ʻĒpalahame kiate ia ʻa e ngaahi fatongia ko ē naʻe toki fai ʻe ʻIsileli kimui ki he kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone. ʻA ia, ʻikai ke ne talamai ʻe ia ko e ʻalo ia, ka ne talamai fakatatau ʻa Melekisēteki ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. He ʻoku tau maʻu ʻe tautolu he ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻa e tuʻi ʻo e māʻoniʻoni. Tau maʻu ʻe tautolu ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e tuʻi ʻo e melino. Ko ʻene ke foaki mai ʻene māʻoniʻoni kiate kitautolu. Mou sio ki ai, naʻe ʻave vahe hongofulu ʻa haʻa ʻIsileli ia kia ʻĒlone mo meʻa. Neongo naʻe ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu ha faʻahinga meʻa mei ai. Ka ʻoku tau ʻave ʻe tautolu ʻo foaki ʻetau moʻui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, kia Sīsū Kalaisi, he ʻoku taulaʻeiki ai pē ia. Ne nofo ko e taulaʻeiki ai pē, ko e taulaʻeiki taʻengata. Ko ia ia, ʻoku ne hanga ia ʻo fai hotau fakahinohino, ko ia ʻoku ne fai hotau poupou, ʻoku ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni maʻa kitautolu. Mahalo ko e meʻa mahuʻinga ē. ʻOku ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni maʻa kitautolu, ko e meʻa ʻetau tui. ʻA ia ko ʻeku fakamatala ki ai, ko e taimi ʻoku ke tui ai, ʻoku ʻatu hoʻo angahala ʻaʻau kia Kalaisi, ke ʻai ko ʻene meʻa ia ʻaʻana. ʻA ia ko ē naʻe ʻikai haʻane angahala. Lau ē ko ʻene angahala koeʻuhi he naʻa ne totongi ʻe ia, totongi ʻosi ʻa hoʻo ngaahi angahala. Kae ʻomai ʻene māʻoniʻoni, ko e tuʻi ʻo e māʻoniʻoni, ke tau moʻui ʻaki, pea ʻomai fakataha ai mo ʻene melino. He ʻoku tau nonga pē ʻo ʻikai mā he kofu ʻi he māʻoniʻoni maʻu ʻi hono taʻataʻa, kāinga. Ke u fiu hono toutou fakamanatu e meʻa ko ia. Ko kitautolu ko ē kuo fakamāʻoniʻoniʻi ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻetau māʻoniʻoni, ko e kau māʻoniʻoni kitautolu ʻo māmani ʻi he ʻaho ni. Mahuʻinga ʻaupito ia. Ko hono hoko, ko e fakakaukau hono ua ko e Melekisēteki. Ko e ʻikai ngata pē ko e taulaʻeiki ʻa ʻĒpalahame, ka ko Melekisēteki, kehe hono lakanga taulaʻeiki ʻoʻona mei he lakanga taulaʻeiki faka-ʻĒlone. ʻA ia, veesi 7 ki he 12, ko hono fakafehoanaki eni ʻo e lakanga taulaʻeiki faka-Melekisēteki mo e lakanga taulaʻeiki faka-ʻĒlone. Te u lau atu pē veesi 7 ki he 12 ʻo Hepelū vahe 7. Pea talaʻehai ʻe faʻa fakaʻikai ki ai, ʻoku tāpuakiʻi ʻa e siʻi ʻe he lahi. Kae maʻa foki e meʻa ko eni, ʻoku maʻu e ngaahi vahehongofulu ʻe ha kakai ʻoku mate. Ka ʻi he meʻa ko ena, ʻoku maʻu ʻe ha tokotaha, ʻa ia ʻoku fakahāʻia mai ʻoku ne moʻui. ʻIo, tapu mo kimoutolu, ko Līvai foki ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e ngaahi vahehongofulu, naʻe fakatukuhauʻi ia ʻia ʻĒpalahame, he naʻa ne kei ʻi he manava ʻo ʻene kui, ʻi he fakafetaulaki kiate ia ʻe Melekisēteki. Pea ko eni, ka ne lava ʻa e fakahaohaoa ʻi he fai ʻaki ʻa e taulaʻeiki faka-Līvai, he ko ia ia ʻa e meʻa naʻe tuʻunga ki ai ʻa e maʻu lao ʻe he kakai ʻIsileli. Pea ko e ʻumaʻā, ke fokotuʻu ha taulaʻeiki ʻoku faʻahinga kehe ʻi he ʻalunga tokua ʻo Melekisēteki, ʻo ʻikai ʻi he ʻalunga ʻo ʻĒlone. He ko e pehē leva, kuo liliu ʻa e taulaʻeiki, tā kuo pau ʻoku ʻi ai ʻa e liliu ʻo e lao. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. Kāinga, ko e fakafehoanaki ē. Manatuʻi ko e lakanga taulaʻeiki, ko hono mahuʻinga naʻa tau ʻosi talanoa ki ai. Talu hono kapusi kitautolu ki tuaʻā mei ʻĪteni, mo e fiemaʻu ha taha ia ke haʻu ʻo tuʻu vahaʻa ʻiate kitautolu, ke ne toe fakafoki kitautolu fakaofi ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga e lakanga taulaʻeiki, ko kinautolu naʻa nau tuʻu vahaʻa ʻi he kakai mo e ʻOtua, ke ʻomai e kakai ʻo fakaofi ki he ʻOtua. Pea ko hono ʻuhinga ena ʻe pau ke ʻuluaki fai ʻene feilaulau ʻaʻana, he ko e angahala ia. Ko e ʻuhi ke ʻuluaki mahino kuo fakaofi ia ki he ʻOtua, fakamaʻa ʻene ngaahi angahala. He ko e sio ko e meʻa ʻoku ne hanga kapusi kitautolu mei he ʻao ʻo e ʻOtua talu mei he kamataʻanga meia ʻIvi mo ʻĀtama, ko ʻetau ngaahi angahala. Pea kuo pau leva ke fakamaʻa e angahala ʻa e taulaʻeiki, koeʻuhi kae mahino ʻe ʻumu atu ia ʻo ofi. Pea ne toki ʻatu ʻa e feilaulau ko ē ʻatautolu e kau angahala ki he ʻOtua, koeʻuhi kae lava ke fakaofi kitautolu ki hotau ʻOtua. Pea ko e sio, ko e ngaahi feilaulau naʻe fai ʻe ʻIsileli, tau toki lave ki ai ʻamui ange, naʻe pau ke fai he taʻu ki he taʻu ki he taʻu. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke lava ha foʻi feilaulau ia ʻe taha ke ne fakamaʻa fakaʻaufuli ʻa e kakai kotoa pē ʻoku omi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakamatala ki ai ʻa e kiʻi konga ko eni, Hepelū vahe 7, veesi 7 ki he 12. Mahino ʻaupito kiate kitautolu hono tāpuakiʻi ʻe Melekisēteki ko ē ʻa ʻĒpalahame. ʻOku lahi ʻa Melekisēteki ia ʻia ʻĒpalahame, ko e siʻi ʻia ʻĒpalahame. Kae ʻumaʻā, ko e ʻuluaki meʻa ia. Ko hono ua, naʻe maʻu e vahehongofulu ia ko ē ʻa ʻIsileli ʻe he kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone naʻa nau mate kinautolu. Ka ʻi he meʻa ko eni, e talanoa ko eni e foaki vahehongofulu. Ko ia, ko e taulaʻeiki faka-Melekisēteki ia. Ko e ʻuhinga pē maʻu ʻe he kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone ia vahehongofulu, ka ko e kakai ia ʻoku mate pē. ʻA e kau taulaʻeiki ko ia. Kae maʻu ʻe Melekisēteki ia ʻa e vahehongofulu ʻa ʻĒpalahame mo e vahehongofulu ko ē ʻa Līvai. ʻA ia foki naʻa tau lave ki ai ʻanenai, naʻe kei ʻi he manava ʻa ʻĒpalahame, ko e taulaʻeiki eni ʻoku moʻui maʻu ai. ʻA ia, ko e meʻa naʻa tau fiemaʻu ha taulaʻeiki ʻoku ʻikai ke angahalaʻia pe taʻofia ʻe he mate. Ko e tau fiemaʻu maʻu pē ha taha ke tuʻu vahaʻa ʻiate kitautolu mo e ʻOtua, ke tuʻu maʻu ai pē. Manatuʻi kapau ʻe tuʻu e taulaʻeiki ia ko eni ʻo ne fai ʻetau ngaahi feilaulau pea mate ia. Te haʻu e taulaʻeiki ʻe taha, te tau toe fakamaheni kitautolu ki he taulaʻeiki ko ia, ke ne toe feingaʻi ʻetau ngaahi angahala. Fiemaʻu ʻe tautolu taulaʻeiki ʻoku ne ʻiloʻi kitautolu pea ʻoku tuʻu maʻu ʻo taʻengata. Koeʻuhi ke ʻoua toe uesia ʻe he mate ke tau ʻave ki ai ʻa ʻetau ngaahi meʻa. Koeʻuhi ke ne hanga fakafofonga kitautolu ʻi hotau vahaʻa mo e ʻOtua. ʻA ia, ko Līvai, ʻa ia naʻa hanga ʻo tau lave ki ai, naʻe kei ʻi he manava ʻene kui ko ʻĒpalahame, heʻene fakafetaulaki kia Melekisēteki, ko ia ai naʻe kau mo Līvai ia he foaki vahehongofulu. ʻA ia, ko e meʻa ko eni, ka ne lava e fakahaohaoa he fai ʻaki e taulaʻeiki faka-Līvai. He ko ia e meʻa naʻe tuʻunga ki ai e maʻu lao ʻa e kau ʻIsileli. Manatuʻi ko e ʻuhinga hono foaki e lao. Foaki e lao kiate kinautolu, ʻikai ke lava e lao ia ke ʻoange ha ivi ki he haʻa ʻIsileli ke nau talangofua ʻaki e lao ko ia. Palopalema ko ē ʻetau feinga ke ngāueʻi ʻetau fakamoʻui ʻaki e lao, ʻa e tauhi e lao ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu ia ha ivi fakaʻotua. Meʻa ko ē ʻoku toki maʻu pē he Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu, ne ʻomai e ivi ke fai. Ko hono ua, ʻikai ke lava he lao ia ʻo ʻomai ha foʻi feilaulau pē taha ke ne fakamaʻa fakaʻaufuli ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e veesi 11, Hepelū vahe 7. Ka ne lava ʻa e fakahaohaoa ʻi he fai ʻaki e taulaʻeiki faka-Līvai. He ko ia e meʻa naʻe tuʻunga e foaki ʻo e lao. Koeʻuhi ke nau, ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, koeʻuhi ke nau fai e feilaulau, mo e ngaahi meʻa ko ia. Kae ʻumaʻā ke fokotuʻu ha taulaʻeiki faʻahinga kehe. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, kapau naʻe lava fakahaohaoa ʻi hē, heʻikai ke toe fiemaʻu ia ke fokotuʻu ha taulaʻeiki ʻi he ʻalunga ʻo Melekisēteki, ʻo ʻikai he ʻalunga ʻo ʻĒlone. Ka ʻoku mahino meʻa naʻe ʻikai lava. Ko hono ʻuhinga, kuo pau ke toutou fai e feilaulau ʻi he taʻu, mo e taʻu, mo e taʻu. Koeʻuhi, he ʻoku hangē pē ko ʻetau ō ko ē ʻo kaukau tapu mo houʻeiki. ʻOku ʻikai lava ha foʻi kaukau ia ʻe taha ke ne fakamaʻa fakaʻaufuli hotau sino. He ʻoua te tau toe fakakaukau tautolu te tau toe fiemaʻu ha fale kaukau tapu mo houʻeiki. Pehē tofu pē ʻa e feilaulau naʻe tuʻutuʻuni he lao, he ʻalunga faka-ʻĒlone, taulaʻeiki ʻalunga faka-ʻĒlone. Kuo pau ke toutou fai, teʻeki ai mahino, he ʻoku mahino ia, teʻeki ai lava ʻe ha foʻi feilaulau ʻe taha ke ne ʻave fakaʻaufuli ʻetau ngaahi angahala pe fakamaʻa fakaʻaufuli ʻetau ngaahi hia, koeʻuhi ka tau nofo maʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo feohi tuʻu maʻu mo ia. ʻA ia, ko ʻene pehē leva e meʻa, ko hono ʻuhinga e veesi 12, pehē leva he Hepelū, he ko e pehē leva, kuo liliu e taulaʻeiki, tā kuo pau ʻoku ʻi ai e liliu e lao. ʻA ia kuo liliu e taulaʻeiki ia ki he founga, taulaʻeiki ʻi he ʻalunga ʻo Melekisēteki. Mahino leva ʻoku lao kehe ia mei he lao ko ē, ko e lao ia ko ē ne fakahalaia ia kitautolu. ʻA e lao ko ē naʻe foaki kia Mōsese. Mahino ko e lao ko eni ʻoku ʻomai ko e lao ia kovinānite foʻou. Ko e lao ia ʻoku fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Kuo liliu e lao, koeʻuhi kuo liliu ʻa hotau taulaʻeiki ko ē ke tuʻu vahaʻa ʻiate kitautolu mo hotau ʻOtua. Koeʻuhi he kuo hiki mei he lakanga taulaʻeiki faka-ʻĒlone ko ē naʻe pau ke fai he taʻu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ne lava fakahaohaoa ʻetau angahala, ki he lakanga taulaʻeiki ʻalunga Melekisēteki, ko e lakanga taulaʻeiki tuʻu maʻu ʻo taʻengata ia. ʻA ia ʻoku mahino leva te ne lava ia ʻetau fakahaohaoa. Pea ko e meʻa hono tolu ʻoku tau sio ki ai ʻi he Hepelū vahe 7, ko Melekisēteki, ko e taipe ia ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e fakataipe ia ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e veesi 13 ia ki he veesi 21, fanongo pē kau lau atu. Ka naʻe fai, he ko e tokotaha ʻoku kau ki ai ʻa e lea ko ia, ʻoku ne kau ki ha matakali kehe. Ko e matakali kuo teʻeki siʻi ke nofo hanau taha ki he ngāue ʻo e ʻōlita. He ʻoku mātuʻaki mahino kuo tupu hotau ʻEiki mei haʻa Siuta, ʻa ia ko e matakali naʻe ʻikai ha momoʻi lau taulaʻeiki mei ai ʻe Mōsese. Kae ʻumaʻā ē, ʻoku ʻāsili hā ʻa e meʻa ko ia ʻo kapau leva ʻoku ʻi he tatau ʻo Melekisēteki ʻa e fokotuʻu ʻo ha taulaʻeiki kehe. Ha tokotaha ʻoku ʻikai te ne hoko pehē mei ha lao ʻoku fakaekakano hono tuʻutuʻuni, ka ʻoku ne hoko ki ai ʻi he ivi ʻo ha moʻui ʻoku taʻemavete. He ʻoku fakahā mai ia ʻo pehē, ko e taulaʻeiki koe ʻo taʻengata ʻi he ʻalunga ʻo Melekisēteki. ʻA ua. He ʻoku hoko ai ʻa e tāmateʻi ʻo e tuʻutuʻuni ʻoku muʻomuʻa, koeʻuhi ko hono meʻa naʻe vaivai mo taʻeʻaonga. He talaʻehai naʻe ʻi ai ha momoʻi meʻa ʻe fakahaohaoa ʻe he lao. Pea ʻoku hoko ai ʻa e fakahū mai ʻo kanoni ʻaki ha falalaʻanga lelei lahi hake, ʻa ia ʻoku tau fakaofiofi ai ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻe ʻikai hoko ia taʻe ha lea tuki. He ko kinautolu naʻa nau hoko ʻo taulaʻeiki taʻe ha lea tuki, ka ka ō mo e hoko ʻaʻana ha lea tuki, fai ʻe ia naʻe folofola kiate ia ʻo pehē, kuo lea tuki ʻe he ʻEiki, pea ʻe ʻikai te ne liliu, ko e taulaʻeiki koe ʻo taʻengata. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga e lea tuki, ko e lea palōmesi. Ko e ʻuhinga foki ko e tuki, ko ʻete hanga palōmesi ke pau ke te fai ha meʻa. ʻE mole ʻete moʻui ka fai. Ko e ngaahi meʻa naʻe fai he taimi tau, ko e taimi tau fakalotofonua ko ē ʻa Tonga ni. ʻAfio, fakamatala ki ai ʻa Malenā, haʻu ko ē ʻa ʻUlukalala ko ē ke haʻu ʻo tauʻi ko ē kolotau Nukuʻalofa, pea nau kiʻi ō mai ʻo mālōlō ʻi Felemea. Tuʻu e kakai ʻo tuki he fale ki te u pōvai, te u taaʻi ʻaki ʻa hai mo hai mo hai. ʻA ia ko ʻene fakapapau ia ʻa e meʻa kuo pau ke ne fai. Ka ʻikai, ʻe mole ʻene moʻui. ʻA ia ko e lea tuki ia, ko e lea ʻoku te tuku ai ʻete moʻui. ʻE mole ʻete moʻui, ʻo ka ʻikai te te fakahoko e meʻa. Ko e sio lea tuki naʻe fai ʻe he ʻOtua. Mahino leva ia, ʻoku ʻikai loi e ʻOtua, tapu mo ia, moʻoni e meʻa ʻoku ne lea. Kae kehe, ko e lakanga fakataulaʻeiki ʻo Sīsū, ʻa e lakanga ko eni. ʻA ia ko e fakamatala ko eni ʻoku fai. Manatuʻi ko Sīsū ia, naʻe ʻikai ke kau ia ki he haʻa ko ē ʻo Līvai. He ko e kau taulaʻeiki ko ē faka-ʻĒlone, naʻe pau ke ke kau koe ki he haʻa Līvai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha haʻa kehe, ko e taha ia e ngaahi palopalema ko ē ʻo e tuʻi ko ē ko Selopoame ʻuluaki, he fokotuʻu ko ē puleʻanga ʻIsileli matakali 10. Koeʻuhi he naʻa ne fili pē ʻe ia ia kakai, noaʻia pē ia ko e kau taulaʻeiki, fakanofo ko e kau taulaʻeiki, naʻe ʻikai kau ia ki he hako ʻo Līvai. ʻA ia ko e taha e ngaahi meʻa naʻe houhau ai e ʻOtua ʻia Selopoami mo hono hako, naʻe tafiʻi kotoa, tāmateʻi ʻo fakaʻauha kotoa hono hako. Koeʻuhi, ko e ʻikai ngata pē fokotuʻu e ʻOtua ʻaitoli, ka naʻe toe ʻai e kau taulaʻeiki naʻe ʻikai ko e hako ʻo ʻĒlone ke nau taulaʻeiki ki he ngaahi ʻotua ʻaitoli naʻa ne ngāue. Kae kehe, ko Sīsū, naʻe haʻu ia mei he hako ko Siuta. ʻA ia, ʻikai ke ʻi ai haʻane totonu ʻana ia ke maʻu e lakanga taulaʻeiki faka-ʻĒlone. Mahino leva, ko e fokotuʻu ko ē ʻo ha taulaʻeiki kehe. Ko e taulaʻeiki faka-ʻĒlone, naʻe folofola e ʻOtua ki ai kuo pau ke nau hoko e kau taulaʻeiki. Naʻe fokotuʻu ʻaki kinautolu e folofola e ʻOtua. Pehē tofu pē mo e taulaʻeiki ko eni. Taulaʻeiki ko ē tatau ʻo Melekisēteki, naʻe folofola e ʻOtua. Ko e fokotuʻu e kau taulaʻeiki ko ē mei he lao fakaekakano hono tuʻutuʻuni, lau e veesi 16. Ka ko e fokotuʻu ko ē taulaʻeiki ko eni, faka-Melekisēteki, ʻi he ivi ʻo e moʻui taʻemavete. Naʻe fokotuʻu ʻaki ia e ivi ʻo e ʻOtua. He ʻoku fakahā mai ʻo pehē, ʻa ia ko Saame 110 eni. Ko e taulaʻeiki ko ē taʻengata, he ʻalunga ʻo Melekisēteki. ʻAua, he ʻoku hoko ai e tāmateʻi e tuʻutuʻuni ko ē ʻi muʻa ko ē, ʻa ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai ʻaki ko ē ʻa e taulaʻeiki faka-ʻĒlone. Tāmateʻi ia. Fakataʻeʻaongaʻi e ngaahi feilaulau, he ʻikai toe lava meʻa ia ai ke fakamaʻa kitautolu koeʻuhi ko hono meʻa naʻe vaivai ia mo taʻeʻaonga, ʻikai ke lava fakamaʻa, fakaʻufuʻi ʻetau ngaahi angahala. Sio, veesi 19, talaʻehai naʻa mo moʻi meʻa fakahaohaoa e lao ko ia. Manatuʻi ko e lao ʻoku talamai ʻe Paula, ko e fakahalaia pē ʻoku ne fai kiate kitautolu, koeʻuhi ke tau hola kia Sīsū Kalaisi, ke tau maʻu ai e moʻui. Pea ko ia, hoko leva hono fakahū mai ʻa e falalaʻanga lelei lahi hake ʻa ia ʻoku tau fakaofiofi ki he ʻOtua. Sio ko e meʻa naʻa ku lau ko ē ki ai ʻanenai, talu hono kapusi ko ē kitautolu mei ʻĪteni he kamataʻanga, mo ʻetau fiemaʻu ha taha ke tuʻu vahaʻa ke ne fakaofiofi kitautolu ki he ʻOtua. Pea ʻikai lava ia he kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone, koeʻuhi ʻoku nau mate kinautolu. ʻIkai lava ia koeʻuhi ko e ngaahi feilaulau ia koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava ʻe he toto ʻo e manu ia ke ne fakamaʻa, fakaʻufuʻi ʻetau ngaahi angahala. Fiemaʻu ha taha ia ʻoku haʻu falalaʻanga ʻe moʻui maʻu ai pē. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e lea ko ē naʻe fai ko e lea tuki ʻaki ʻa e ivi moʻui ʻo e ʻOtua, ʻoku taʻemavete, pe ʻoku taʻeʻauha. Sio, ko e lea tuki ko ē naʻa ne fai ko ē naʻe pehē, ko e taulaʻeiki ko ē taʻengata, he ʻalunga ʻo Melekisēteki, Saame 110 ia, veesi 4, uo ia mo e hoko e lea tuki, fai ʻaki e folofola kiate ia, ko e lea tuki ʻe he ʻEiki, pea ʻikai liliu, ko e taulaʻeiki taʻengata ia, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ka tau vakai ange ki he ngaahi meʻa ʻoku haʻu mo e taulaʻeiki ko ia, fakaʻosi ki ai. ʻA ia, ko e veesi 22 ki he 28, ʻa e lakanga fakataulaʻeiki, taulaʻeiki faka-Melekisēteki ʻo Sīsū. Kau lau atu, veesi 22 ki he 28, Hepelū vahe 7. Ko ia, ʻoku hoa mo ia ʻa e lelei lahi hake ʻo e fuakava, ʻa ia kuo hoko ʻa Sīsū ko hono talifaki. Kaeʻumaʻā, ko kinautolu naʻe fokotuʻu tokolahi ke taulaʻeiki, koeʻuhi ko e taʻofi ʻe he mate ʻenau fai maʻu pē. Ka ko e tokotaha ni, ko e meʻa ʻi heʻene tolonga ʻo taʻengata, ko ia ʻoku ʻikai liua ʻene lakanga taulaʻeiki. Ko ia ai foki ʻoku ne mafai ke fakamoʻui opeope ʻa kinautolu ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia. Ko ʻene moʻui maʻu ai pē ke ʻuvikina kitautolu. He naʻe tuha foki mo kitautolu ha taulaʻeiki lahi ʻoku pehē, ha taha ʻoku māʻoniʻoni, mo ʻataʻatā mei he kovi, mo taʻemele, ha taha kuo mavahe mei he kakai angahala, pea kuo hoko ʻo motu atu ʻi he ngaahi langi. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai pau ke ne fua atu maʻana ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ha ngaahi feilaulau koeʻuhi ko ʻene angahala ʻaʻana, ʻo hangē ko e kau taulaʻeiki lahi ko ia. Pea hili ia ke ne fai maʻa e kakai, he naʻa ne fai ia ke tā tuʻo taha pē, heʻene ʻoatu ʻe ia ia. He ko e lao ʻoku ne fokotuʻu ke taulaʻeiki ha kau tangata, ha niʻihi maʻu vaivaiʻanga. Ka ko e folofola ʻo e lea tuki, ʻa ia naʻe hoko kimui ʻi he lao, ʻoku fokotuʻu ai ha ʻAlo, ʻa ia kuo ʻosi fakahaohaoa ʻo taʻengata. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, sio ki he tokotaha ko eni ke mahulu hake ʻo e taulaʻeiki faka-Melekisēteki ʻa Sīsū maʻatautolu. Koeʻuhi ko e kau meʻa ko ē naʻe taʻofi kinautolu ʻe he mate ʻenau tuʻu ko hotau kau taulaʻeiki. ʻA ia ko honau vaivaiʻanga ia. ʻIkai ke lava ai ke tuʻu ha taha ʻo tuʻu maʻu ai pē. Koeʻuhi ke tau falala ki ai, ke tau ʻalu atu mo ʻetau ngaahi meʻa ʻoku ne ʻiloʻi kitautolu. Manatuʻi, mate e tama ko ē haʻatau foʻou, ʻikai ke ne ʻiloʻi kitautolu, te tau toe atu ʻo fakamaheni mo ia, toe tala ki ai ʻetau ngaahi meʻa, fiemaʻu ha taha ia ʻo hangē ko Sīsū Kalaisi, tolonga taʻengata, pea ʻikai liua ʻene taulaʻeiki. Ko ia ai, ʻoku lava ia ke fakamoʻui opeope atu kitautolu ʻoku haʻu kiate ia. Ko ia ʻoku moʻui maʻu ai pē ke ne hūfekina kitautolu. Sio ki he foʻi meʻa mahuʻinga ko ia. ʻOku tuʻu maʻu ai pē Sīsū Kalaisi ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai he ʻaho ni, ʻo ne hūfekina kitautolu. Talamai ʻe he taha e ngaahi himi Uēsiliana, ʻoku ne tuʻu ko e taulaʻeiki ʻo maama fulipē ʻo tuhu ki siʻono ngaahi mata monuka. Kole ki he Tamai, ʻoua koā, he hūfia koe ʻa koe ʻa ʻAla, ko ʻene hūfia ʻa koe ke ke foki mai. Foki mai kiate ia, foki ki he fakamolemole angahala ko eni ʻoku maʻu ʻiate ia. Sio, ko e tokotaha ko eni, ʻikai ke ne toe ʻatu ia ha angahala maʻa, ne ha feilaulau maʻana, naʻe ʻikai ke ne angahala. Sio, ka ʻoku ne ʻatu tā tuʻo taha ʻe ia ia. Sio, ko e lao, fokotuʻu ʻe he lao ko ē ʻa Mōsese, ha kau tangata naʻe maʻu vaivaiʻanga. Ka ko e lea tuki ko ē naʻa tau lave ki ai, ʻa ia ko e Saame 110 veesi 4, ʻa e lea tuki ʻoku pehē te ke taulaʻeiki faka-Melekiseteki ʻo taʻengata. Fokotuʻu ai ha ʻAlo, kuo ʻosi fakahaohaoa ia ʻo taʻengata. Sio ki he fungani ʻaki e taulaʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ʻi ai haʻane angahala ʻaʻana, ka kuo ʻosi ʻahiʻahiʻi hotau ngaahi ʻahiʻahiʻanga, ʻoku ne ʻilo hotau ngaahi vaivai, koeʻuhi ke tau ʻunuʻunu atu mālohi kiate ia ʻo lotu mo kole taimi kotoa pē, ke ʻomai ha kelesi mo ha meesi, tokoni kitautolu heʻetau ngaahi vaivai. Ua, ʻoku ne moʻui maʻu ai pē. Koeʻuhi ʻoku ne ʻiloʻi kitautolu, ʻoku ne lau hingoa kitautolu, ko ʻene fanga sipi kitautolu, meʻa ko ē ʻoku lau ki ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻetau tui kiate ia, ʻoku ne ʻiloʻi kitautolu. Pea ʻoku ne hūfekina kitautolu ke ʻoua ʻe mate ʻetau tui. Meʻa ko ē naʻa ne fai ko ē maʻa Pita ko ē Luke vahe 22, pō ko ē hono lavakiʻi naʻa ne talaange, ʻoku haʻu ʻa Sētane ke siviʻi koe Pita, ka ʻoku ou hūfekina koe ke ʻoua ʻe mate ʻaupito hoʻo tui. Fakafetaʻi ʻetau maʻu ha taulaʻeiki pehē, tuʻu maʻatautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe he mau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ko e taulaʻeiki ʻoku haohaoa, ʻo ʻikai kau homau ngaahi vaivaiʻanga, ke ne tuʻu maʻu ai pē maʻa kimautolu, ʻo ne fai homau hūfekina ke mau moʻui ʻo opeope atu. Fakafoki mai muʻa kimautolu ke mau falala ki homau taulaʻeiki lahi. Hanga ʻo fakaava homau ngaahi loto ke mau tukulolo kakato ki homau taulaʻeiki faka-Melekiseteki, ʻa ia ʻoku tuʻu ai pē ʻi hena ʻo fai homau hūfekina ke mau moʻui. Tāpuekina kimuʻa ia homau Tuʻi, Tama ko Tupou Ono, pehē ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia, pea mo e Kapineti, mo e siʻi kakai ʻo e fonua. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō kia Katalina Tohi mo e fale ni ki he fakafaingamālie e polokalama ko eni. Fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau, lau e Tohi Tapu, fai haʻamou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu. Lau ha vahe ʻe ua pongipongi, vahe ʻe ua efiafi. Koeʻuhi ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu ʻo lau he taʻu kotoa pē, ʻoku tala atu te ke ako e ngaahi meʻa lahi ʻo ke ʻilo, ke ke maheni mo hotau ʻOtua. ʻA eni ʻoku fai ki ai hano fakamatala ʻetau polokalama ni. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku faʻa meʻa mai heʻetau polokalama ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.